Bwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli iginego sori yuko ige yo muitongo unekore twasimure na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Chando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwa ya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwa ya teira mange omoitongo kakire merelia ankiombo kebuya omoitongo kwaya teira manye omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya teira manye omoitongo gakire merelia ankiombo kebuya Bueno, sí, te pongo con una. Vale, mamá. Njoo karama. Njoo karama afuna kubodi. Ngi kerema. Ingi nakubodi kerema agamwa. Mwagachi. That means iga type 1. Igamito. Mwagachire. Ayo baba. Njoo kodi kima. Wono kumburi buna. Ngi kwari ko ndi ngogo to mombo. Gose ganka. Kwani nzega tinsoge tyo. Njoo sekere. Mwagachi. Mwagachi te kungosone. Sengenju tutaga. Babe nganje kwasitene mbere kinenge cyo kwanda nengi. Kiboro. Njye ukori yinyomba minto. Kwani iga tari minta timbo atrete ngo yombanye siekere. Mama tigare rwa manganayo. Ndiyo karali bakabose sekere. Na mamu mino yumba kolege ndumutanya kora. Ya, to weta. To weta. Mende mora gaje mubwete korara nona matoke. Njena kingo kwacho sina bwene tukubanga mwawo. Mayandi kwakoli. Korate. Mende tianda botei. Aitwero tigoetanire emyako rwete buo iko kwendoga mbe buo niga iko kana nera mpaka bana soka no nyambo niga tiganga mba nyomba gati masako konyora gotache mwao baka bure siekerete kurum amaliyo kwaleta nyomba ga ochakubekera mama nzina ni ngomoro nakubona amaliyo kwaleta nzina ni ngomoro ndege tongerese majinye tari sabo kango nako koraye nanucho gukora ndeko kongenda otete kongenda ngoko ngenda otinde kecho omarebyo yo nagotebi ndeko kongoko ngenda omarebi tikwanya kongora kwanya kondusi loki inki kwako riki nyomba ga secret bono kero nago tebiri okore kibono ndabye kiko amali wako kwa tinde go hote ikora bono kerio go kwabeka mbonere go sensa nyomba esikware inze nani ngomoro nakoboli kikwara koro secret minto nyomba korume minto go setseito minto nyomba seno takaya seno igora watite baba toma sakocha kwenena rugwete ngoko pungusa makali kitema nje nagote narigere irigutia tinti amakali ngonya pungusa baba na miamiri ayena akasa kwere mabere irane ndejara tesali kororo chete skuru aye nje tomanyete nago tetu no bo mwenye ngo ayina barua ko kumba saisi jalewa ayina barua ko kwanya kongora sawa
Lakini maitenga nyanjama na agenda na ndachikonde turugusuku. Ina sogeti nyanjama korwa kimanyetenga igakugenda agali bwate buya. Aro sie family. Amenya no murembe. Ndio mole mama ibwate buya. Yani utebo mole bibonsi bibono nkubutigari agende bwate. Matege ndole nkona matege ndole nyubwete bobe. Nyubwete kani ngutenga ngenkoro yana yatwalire lyote. Ayo kaiwe mama. Ya? Kesi nayo rweto mwana ugo. Ekaro kumutuma kuchigana ndio komete buya no mole. Kwa muto mirochire. Ngi kwa maya ujokora se familia. Ano maite nyambe kinale ngarete tumuna kumurusia. Maite gana rojenga igendo kyalenge bad influence. Maite karoranga ki change of environment na bekogera umonta change. Ikine kikyalenga sebirengere byane. Na rengere tinga kinko ka ku change environment na bokonyoranga o change igali umete obere bisi kumurira bari mugondo maite kantu kwa no mugondo tukore. Nkabuga mnako genda gali nkobo gena ni getichangera urakuburuga nonye ibintu mbiro gago kora irago karakoraiga elinde bya change. Na maite ngayo nsina ni muchari gokolekana. Lakini mete mama ge kwari kumukazira. Bono uchira asiare freedom. Atapo atiyo mwabopi. Ya? Ndio tubona ndebi na kyari. Ngane yanchandiro moyo mpaka tinda iri nabo kirenkorengere nakibono ngokora. Na abeli lenga kientambe sana. Kira korra waibuli bana. Na chandi kremi yake mingi. Na etera makomo. Na kiyare kuba buya mangana ya yanko anjete. Ebe nga nimba tu mwana uminto. Ulinda umera nemere. Mtu alibirenge lulimo. Toenda namo. Egere tokonyo muchito. Na etira mangere kini kusanyo nyamusi asomo. Ubugima bwani. Na asomo chito na okire sana. Singe kitagwa timangana na muntu. Na saise kwa nkonyiga nyamusi atwale nkorengia tokonya ne kiriye kekera toke tosike moto ubugima bwako yawe. Kwa kutinkwebe yanko ya no sana asandusi. Na etira mangere kini tinkweba anko ya no sandupi. Yes. Konye tu manye nge direction ya sai. Nge direction imanya sindochi. Yani anko ya na sandari wanchache. Egere motebi no moyo ni. Motebi angire bakali singinjo gendo na itiri. Anko oge. Egere manyenga ningwato monto gongo. Tobe nere tukwane ne ankeli yani. Tolde gusumbade banga tirobole. Na etira mange. Kuwatira na we anko ya no sana no pia sana korango no sumo bwana. Ande nere byo kambwate matumani. Anko tago chai. Sando me yore wono chizi chinakuwa na butira almost 3 hours. Anko. Okay. Dimur. Ada niko kanya almost 3 hours. Okay. Nakiwe karansa ya tata. Naro sire. Bantu bako gajirima. Naro sire. Yani nakonyira 2 hours match 3 hours. Pole nara enda matensa. Najikura ligire mata ali mugondo. Okay. Nakiwe karansa muka ki. Ngoyo ko gajiri ga tata dimur. Ai. Watakire gonso nyandoche. Otherwise, this certificate tesa book. Ogori hibuna njo chikara. Achikonywara mara.
ako kacheru chi certificate no mwana nero ntebe tinsiriginga kiata ngo sabera mama mwe buna mwata kagacha ako otomo chiko dali skulu bachete na mama bino sabe mama na ero muibo yo gachite ngi koira mama ninse mukae wasaba ke room ya mama kwa chikobeke bintu kwa kobeka wakora ti certificate mteto ko ikakumbeke rote mino koruta to mino te mukae ochayo chisabo ochagira mama mino ondeta yo kongo sana iwete sawa no iwete jenonde tindi kogosu ande tengo taire tindi kogoswa mucho nje kokwana kurbani nje ngokwana ero none musatara wante komo ira nini ndaisa ngo tutaona kati ya Nyaboke na Nyanza ndio tango tare kwa mangana ayu tutaona ngutara ngosa angose matayache ayeto manyeti nje ntotara soma nje ntotara soma turanyora bachiro mucheba kweresa baba Nyaboke ningo Tore saboke Nyaboke ningo na baby Tore saboke imokirio bongo saboke na Nyanza imokirio bongo ncharo makobe no musubati onyorete nde woye na kemuma no igwete kemuma ngwalende na mama kemuma ina re nchabo tigantire kemuma ina naye ngayasere mukaya ayo ko tidara korana naye ngakyo kala ndoko ntiga ndora korana naye lakini no manyete nje ntotara manyete no manyete ndora korana naye ndora korana naye sawa Timati kyo mosko yako riminto nyumba atineche certificate yako riyesiekerete are room ya mama bol kai ngakiwate nagesi kiana igakwa bwata makere mboko ngukibwara hivi tumaitia mangana nale ngusolfuga ngendo kirkyanga chiriga kai ntengo batita ndaye taguchiabwa mama kumanya nakibona wante yosuke tatanga tiri bakura mboli kigendere ingi kiagendera utagoso nyumba nyumba no ngyo bwarta goso nyumba bitindiko raswa ingi kiabo na nyora nyanja mesiekerete nyumba aga nechi certificate yako ri ngakya kucha kwesiekerera nyumba matai nyanja moyo yo mwana oyo chabwa ngoiga mokamu nyanja moyo ai siekereta usinaro ikesingo kwanira kuchapa ngialo kora nyumba chi certificate yako ri chi certificate Omoitongo Ndizi TV obwansu bw'omugusi tagaigama aba ebegiriri bimwe byao ochangu korosi kiumbe kenene kikunya kuhira amangana tofauti ya kukana sensemento ya kusine semento ya gamira ekiombe kya mrefu koromorobere bokwena na maigiri go cyasaba gwatani bebyombe aime county ya Kisii na Nyamira igoro yecinchira cyo kurwanya uburero bwesosera gati ya Marwirande. Asking our members of parliament hiyo kitu itupiliwe mbali kwa sababu itaumisa mwananchi wa kawaida sana. Tutuguteraro morobere bobo bagibwe kibesa gwetera as one man one shilling one vote abachumbe nigo baboriwe. One may escape the dragnet now, either by luck or by design. Serikali ya Kenya Kwanza yabekire merobere aho kwenekia bunanyare ko bagekurwanya obokurumi onyare ko bagakwenekia omotenelwe meremo ya serikali Felix Koskei. Ndizi TV obwansu bw'omugusi Omoitongo Dialo kora nyumba. Chi certificate yari kori. Chi certificate? Chi musachaji. Mwana ma chi certificate ya kuwe. Ai siekerete room umeboli nwaru. Apenda tabaka chabyo nkuru. Igo nachinyora nasoka na chucha. Tasoka tinacho. Mama ni ochiro chabonde ochirira makayero kwa mama. Chi certificate? Ingia gukora. Omusiko na Mario kaleta nyomba yako sini. Na to kugenda guchiabwa ngo akiri ndu no barogyo rengerera. Ya tata mandu uchani baba. No karatiga.
Linde nkuoma na mwari mukara mukataka kubwatana kabisa jese enkiru. Tata kuratika na yukwa stigatera kwaneleke ekikiro nyomba ekakese sekirete nyomba nchar ko. Oh, nki acha kuye chi certificate. Moisi isabo ke nero mutuma go sing. Isaba ketar gocha sabi mama chi certificate chi ngora buna mo ta ko. Nki gore rinki atar gocha ambore rincho manyana. Onyota gete certificate kie chi ata gete ba. Ti ko manya chi checho. Ochire ko mani bakaya nande. Osaba no chi tai to di ata gete ati ko ni obore. Ma te moisi oyo na ngwasa. Ere ni ngoga swanya nyamusta swat. Kaswati nyomba gacha wesiekene. No ne takeka. Ere ni ngocha ko swara. Mano yo chire dalio mo chinga bori. Ma te moga nandi ni moga seri nyamusi. Ino abairo mobe. Nyamusi ere ngase mokaya. Noyo nase makokoti onindali. Bana oyo naro chire ne kebembe kucha. Inje yani boni gasije kere ne sabira ma okura senyanjama. Enali ngegali busongo na chitikoro sibituki. Ingama korra nyanjama yani atile terete piati te konto ba kuru chistesi. Kimbo chikomo miyo kingo mukwanira ekate te konto mangu kuna bana na chite kimunungete na namagoro. Ndote bwana ndebe na kitoko mukora. Ngwaro che dia renge nyumba kamna kwa mukasirete. Okara muita akara chinchi akego. Bwana ochira asiare freedom. Yani mito kukwana yuko mpaka na yukwenda yani kubwanuka. Lakini tete kubulirisiwa nikibona ngokora. Na temiri. Mwana uyo galenga manyinga mabi. Nikibona oiga. Bwana mama. Ntete nkoboriga. Nyanja moyiga. Ekerate kitokonto kuchistairs kuchinse. Ikaburi moyo mintu mama. Na manyinga piga. Okobe kiraba ntumurabe mama nyinga ngo serari. Lakini ndabona bolebyo biga. Igadaro chinjino yo mwabo. Kwana yo. Ya mama. Tu kwana yo. Ntamu. Ande. Obolebyo bogera takabayo. Obolebi mama. Abarebi abameta bamwabo. To kuba kunene ne familia molebi. Lakini lora nyanjamo. Ekate tukontuta ko chisters. Nerengere sanu butuko. Yani butuko boduma nerengere. Ai njamane ro munna nayo kumubwati. Mugaya? Ewa. Na. Yeah. Ningsaran sensa. Karibu. Asante. Nakikuwa buki. Yeah, nikiota. Njembe ya ndena kiora sepeiga. Wana buki. Ndi mambi na bomo soko. Taibo. By the way Mugaya, na isaransire na rengereire. Hii tukorije stay na chitetinche tibia. Nyabo kongo serete. Tina mukorete kenderi tukeriranga gitara tam. Wanke nastenga konyira. In short no burro bwagerete. Basa gonya biri. Hakuirire yota. Konye nsimnyire na kingo chakubuza bamabya. But nara rero tiyanjengo tei ungabere kuri ngoro yawe. Nchiri iwa chitoka igole nyumbara wanagocha. Nditanga ntwachite tukasiekera chingoko chao. Twasiekere wesenka vere gatatu. Na isabuke. Nanya ko Roma ite mundu gocha gutuma nyumbara nchiri ngabuni. Abuna abo sitenga vile. Nchirinde unkonyororo ko gechiri sana. Kero muntango sere na bingo gechu. Mundu nako sere dari. Nyabo Nyabo kongo serete.
kachitaka nyora kingo sibye bindaka imuke suburia akangaka ande bakaba muramba nyakobera ngaigu nuboro nzenga soka yero naira natimo nyore tekina kiangeche ti kwenge sengeche nzira gitega chachinde ngejeri kwara tari mono manyike pero mundoro mukena bongo nyora ebinge bya soiro mu ngikireri para sidaga twake kiro muntangeche don onko ge chuo ko gera kwa wakun Gucha ko echure ndisa. Ndi kendo la kora kero ko echi. Kona echi. Posenguma na gusturwa na mangana yoe. Ago roche eyombe. Lakini ya yenye bokongo serete. Timo korre tikendo roche agacha akanyo lakini onaye mukayo hiyo. Ibintu byawo kora tufati mangana nunde. Alafu munda wake nona ingiora akore. Kwa na yekene. Bosa inje bedose kumfanyia kitu. Mama mimi nachagete konda manchenga kira. Ngatiranga nyakwa kore ibintu byane. Bakonte sijui isabu kitaga chiti nyumba. Tinta ke irikomenya. Nchenkirete. Nari nchagete gosibye ibintu iskari. Ngainya boka kore mukesu furie mbiro burunga ngake nona ingiora akore gaki. Tato matembo nonkoro. Nemusi alengo muya. Nemusi no muyo lenge. Bwana wajagire kumwanje kera kuma mwaka muberia mune ngabi paka akagenda. Nkunyora nyamusi no muyo oyochire bano yere. Ngoto bekare se flat. Aro SPD achire. SPD yachire. Aba tinda abera nere nje to akwana. Oto mana tore nere. Lakini ayangu nya koigwa muna bona ayo antebiria ayo ji certificate. Oyo matu mana tore nere. Ngamukaya nere na antebia enjira muchira mwayali. Ate bono gochakira umuntu. Mama naruka mama marere. Bono nanya tikariti unete bakari koigwa na nere. Noro chitatore. Nere na muruko marere. Nje nanya korona isabo kominto. Timati osana malio kama beke. Isabo ko yino nere nko ngakania kara maiso. Nje ni chabo tianera bono. Oseri elitwara ko sana nere. Obo kama bwatete none ninje muriki mutukwane lakini waba mbumubwateti olio oyalire bano beke ifolati nabona bate ya ta kunya korengeri kirige to kunya korengeri oborogi amariogo kyango nekene tata ngogote nanya kunga enyancho nyanja machire terangoki tobwati kena era koro none chugwikibere ngori ndo mwana inga wate baya ndochi ochire mwamukaya ro nande buna kumakora mate inko kore rinde koma ngento magana yoko ngenda karatiga ngo mukwanira ande monyare na musacho iyo aye mo ikaransinze rinde to kwane to mawe sabo ketari gotoka rais dime ndigo se nyomba kali nanya komara ndo tora mara korma bosene chugwikibere chigo chigwarantara mara kai tutina nya komara mama ndio musikoyo chitege kana takoni igo para kana usibone ke barua nyori ma te mu ka nyomire oikae karakanya bora nyori ke barua na wago soka gochia na kiatari kwa kanena omo skoli ya oyochire mpaka karigwesie kerami lakini ngende ndio kwa sawa nyomba nonya musi tuko ndiye acheta arigo choko nyorande nyomba wagwa kodi waswana masikani lakini yo yagosoa keronta yo oyo ya ntimo tageti ntana bata ntimo tageti ngai igaso apa kali senkar korara no ngie sekreta mo baka bete chapukuru moranku nyomba ko ngonta kirete mwana oyo boy kali ngane ndiye buya elino tana ngomo discipline inde before tara monyora ngomo discipline inde aba ngomo itane no bale biboli bwaye bakaku egwate yango chimwa mukaya ochire mukaya ngoma kaya ko chikoliya samera njya samera kaya tindi wasa swaga yanda mugwati manyanga nkeke kyarenge ndiki kwanza ndaligiye mwesi oyo manyanga na ro mutomete chi certificate echiaki nkiare chiko kwara naki ako mutomete ko cha sabe mama buna mwete ako mutomete ko soma mama nyumba tigorora tiganda ara bwati ngane kwanza ntiganda aligi sabo ke sai omorete bakaga ngo chanda ngane itoje kwana
negosoriyo kwegya ya omoitongo buna yaretirwa simule na Ndizi TV kubwatana na muno mubagani o Camel Park.